Транспортпа ҫыхӑннӑ малтанхи реформӑсем республика правительствине ҫынсене турттарас тивӗҫе патшалӑха тавӑрма хистенӗ. Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти троллейбус предприятисене пӗрлештерсе Чӑваш транспорт управленийӗ тунӑ. Ҫавна май икӗ хулара та ҫӗнӗ маршрутсем йӗркелеме тата хальхи йышши техника ытларах туянма палӑртнӑ. Малтанхи улшӑнусене пассажирсем ҫитес ҫул пуҫламӑшӗнче туйса илме пултараҫҫӗ. Рейса тухиччен троллейбуссене кашнинчех тултан та, шалтан та ҫуса тасатаҫҫӗ тата, паллах, юсавлӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Водительсем хӑйсене мӗнле туйнине те пысӑк тимлӗх. Ҫынсене турттарас ӗҫре хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ тӗп вырӑнта. Кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулта Шупашкарти троллейбуссемпе 24 пин ытла пассажир усӑ курнӑ. Кашни кун осмотр. Осмотр кӑларнӑ хыҫҫӑн начальник маршрута тепӗр зам тӗрӗслесе кӑлараҫҫӗ лини ҫине троллейбус. Руль ӗҫленисене, кустӑрмисем ҫавӑрнисене, тормозсам ӗҫленисене пурне те тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫав гражданский улицине юсанӑ чухне рессорӑсем питӗ хуҫӑлатчӗҫ. Халь ун хыҫҫӑн рессорӑсем Ӗҫрен тухни сахалланчӗ. Троллейбусӗ улӑштарма вӑхӑт ҫитнӗ. Самый ватӑ троллейбусӗ, наверное, 24 ҫулта. Чӑваш транспорт управленине икӗ хулари троллейбус предприятийӗсене пӗрлештерсе йӗркеленӗ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта 280 электротранспорт ҫынсене турттарать. Икӗ ҫул каялла 68 троллейбус туянса парка ҫӗнетме май килнӗ. Анчах ҫакна шута илсен те халӗ кунта кивӗ техника нумай. Вӑтамран вунӑ ҫултан улӑштармалли транспорта юсаса тӑрсах палӑртнӑ вӑхӑтран чылайччен ӗҫлеттерме тивет. Ҫывӑх ҫулсенче лару-тӑрӑва тӗпрен лайӑхлатма палӑртнӑ. Ҫӗнӗ троллейбуссем туянма республика бюджетӗнчен кӑҫал ултҫӑр миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ҫак укҫапа ҫулталӑк вӗҫлениччен 21 электробус кӳрсе килмелле. Вӗсем чӑн малтан Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкара пӗрлештерекен ҫӗнӗ маршрутсене тухаҫҫӗ. Ҫакӑ пассажирсене турттаракан хӑш-пӗр усламҫӑсен ӗҫлемелли тапхӑрӗ вӗҫленнипе ҫыхӑннӑ. Ҫитес ҫулсенче тепӗр 130 ытла хальхи йышши троллейбус илме палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа пӗрлех нумай пулмасть йӗркеленӗ транспорт управленийӗнче автобуссем те пулӗҫ. Республика 500 миллион тенкӗлӗх ҫӑмӑллатнӑ кредит илес тӗллевлӗ. Унпа 47 хальхи йышши автобус туянасшӑн. Техника паркне ҫӗнетнипе пӗрлех инфраструктурӑна аталантарма 150 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Унпа депосене тата троллейбуссене чупма кирлӗ пралук тытӑмне тирпейлемелле. Пассажирсене ҫӗнӗ, меллӗ, экологи тӗлӗшӗнчен таса транспортпа тивӗҫтернисӗр пуҫне патшалӑх предприятийӗ хӑйӗн маршручӗсем ҫинче тарифсене ҫирӗплетет. Билетсем пӗр хак пулӗҫ. Унсӑр пуҫне пӗрлӗхлӗ билет тата куҫса лармалли тӳлевсӗр талонсем те ӗҫе кӗртесшӗн. Патшалӑх предприятийӗ ҫул ҫинчи йӗркене те ҫирӗплетме пулӑшасса шанаҫҫӗ яваплӑ ведомствӑра. Ҫынсен чылай вӑхӑт транспорт кӗтсе тӑрас е каҫхи тӑхӑр сехет иртсен килӗсене ҫитес йывӑрлӑх татӑлмалла. Ҫавна май предприятире водительсене кӗтеҫҫӗ. Ӗҫ укҫине ӳстерни витӗм кӳрет, палӑртаҫҫӗ предприятире. Паянхи кун тӗп хулари пӗр маршрут кондукторсӑр ҫӳрет. Малашне вӗсем ытларах пулӗҫ. Транспорт реформи ултӑ ҫула тӑсӑлать. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта кӑна мар, ҫывӑхри муниципалитетсенче пурӑнакансене те ҫул ҫинчи улшӑнусем пырса тивеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Игорь Ульянов.